Бары үһүйээннэргэ сата төрүтүнэн сорох кэпсээҥҥэ 9 уоллаах, сороххо 7 уоллаах сата эмээхсин буолар. Ньырбакаан удьуордара кинигэҕэ сурулларынан маннык: Дыгын үйэтин саҕана Сата эмээхсинэ уолаттарын кытта бу Бүлүү Хаҥаластарын сиригэр кэлэн олохсуйбуттар. Кини Дыгын үтүргэниттэн кыһарыйар бөҕөҕө кыһарыллан, үтүрүйэр бөҕөҕө үтүрүллэн улахан кыһалҕаттан, бука, тыын көмүскэнэн уолаттарын илдьэ кэлбит буолуохтаах. Эмээхсин Бүлүү өрүс уҥуор Таас Үрүйэ диэн үрэххэ кэлэн тохтообут. Бу үрэх Сата икки улахан сис хайатын ыпсалҕаныгар хайа сүүрэн киирэр. Бүлүү өрүстэн чэбдик салгын курдары сайан сүрдээх сөрүүн үрэх. Кини Сата арыытын алын тумсугар холоонноон түһэр. Бу үрэххэ былыр саталар көмүс сууйбут сирдэрэ. Төһө дириҥник хаһаллар да соччоннон көмүһэ элбээн иһэрэ үһү. Сата дьонун туһунан киэҥ кэпсээн, үтүө сурах Сата үрдүк хайаларын сымара таас сирэйдэриттэн охсуллан, улам күүһүрэн, Бүлүү өрүс хочотуттан киэҥ Туймаадаҕа, Улуу Сибииргэ тиийэ тарҕаммыта. 1917 сыллаахха учуонай Гавриил Васильевич Ксенофонтов Марха улууһугар Сата нэһилиэгэ баарын, онно ити кэмҥэ 224 киһи олорорун суруйбуттаах эбит. Кэлин Сатаҕа Кыһыл Знамя холкуос тэриллэ сылдьыбыт. Колхозтар бөдөҥсүйүүлэригэр сөп түбэһиннэрэн нэһилиэнньэни бүтүннүүтүн Ынахсыкка, биир эмэ ыал Үөдэйгэ көспүттэрэ. Саталары уустар уонна ойууттар диэн ааҕаллар, чахчыта да оннук үһү. Эргис суруйарынан саталар бастакы төрүттэрэ Сата эмээхсин оҕолорунаан Арҕаа Хаҥалас сириттэн кэлбиттэр. Онно Сата диэн сир билигин да баар дииллэр. Сата төрүттэрэ Сата эмээхсин оччугуй уолуттан Дорҕоонтон тарҕаммыттар. Дорҕоон уустан уопсайа икки салаа удьуор уус үөскээбит. Биһиги түмэлбитигэр аатырбыт Сата ууһа Иванов Гаврил Федотович Бөллүр уус уола Иванов Василий Гаврильевич Уус Баһылай туттубут күөртэрин уола, Бочуот знага орден кавалера, аатырбыт оҕуруотчут, Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Иванов Николай Васильевич бэлэхтээбитэ хараллан турар. Тоҕус киһи үйэтигэр тимири уһааран, киэҥ сиринэн тайаан, эргинэн, суон сураҕынан уһаммыт Сата уустарын килбиэннээх ааттарын, дьоһун оҥоһуктарын туһунан кэлэр көлүөнэҕэ хаалларар үлэни суруйан бэчээккэ элбэхтик таһаартарбыт, киэҥ эйгэҕэ иһитиннэрбит Ксенофонт Дмитриевич Уткин Нүһүлгэн буолар. Кини аата хас биирдиибитигэр сырдык өйдөбүл, дириҥ ытыктабыл бэлиэтэ буолан сөҥөн сылдьыаҕа.